Keipweni pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pahn kupwuren Errock-Sohn, wehin Sohn Pohnpei, Nahnmwarki kan, Sounahnkehn, sapwellimamwail wahnpoaron kan. Wahu tohrohr pahn kupwuren lapalap en government, governor, sapwellime cabinet kan. Wahu pahn kupwuren President, ah tungoal Congress kan, ah tungoal wahu pahn kupwuren silepen mwomwohdiso kan, silepen mwomwohdiso koaros en wehin Pohnpei, Catholic mwomwohdiso teikan, senior pastor kan, sapwellimamwail wahnpoaron kan. Ah tungoal wahu pahn kupwuren souleng koaros me pahn iang rong mahsen en rahnwet. Wasahn kaweid patohsang nan rongamwahu en Luk, irelaud 15, iretikitik 11 lel 30. Oaralap mahsanih, kitail koaros kesempwal rehn Koht. Kitail koaros kesempwal rehn Koht. Rongamwahu en Luk wia pwuhk me kasalehiong kitail duwen Sises Krais ah wia Sounkomourpen mehn Israel oh kitail aramas en liki kan. Met me pil kadehdehiong kitail mehn liki kan, kitail iang wia aramas kesempwal rehn Koht. Kaidehkin mehn Israel te kelehpw me kesempwal, ahpw aramas koaros kesempwal rehn Kauno Koht. Pwe Koht me wiahda kitail aramas, me sansal nan pwuken Genesis irelaud 2, iretikitik 7. Ih me kahrehda kitail koaros souleng en dehr medemedewe me pelien lamalam, mie ehu pelien lamalam kesempwal sang ehu pelien lamalam, pwe koaros kesempwal rehn Koht. Rongamwahu en Luk irelaud 15, iretikitik 1 lel 32 kasalehiong kitail souleng karasaras siluh. Karasaras siluh wet kasalehiong kitail duwen sapwellimen Koht limpoak ong aramas koaros. Wasahn kaweid me I pilada pwehn wia atail mehn kaweid me sang nan Luk irelaud 15, iretikitik 11 lel 32, kasalehiong kitail duwen pelien ehu me tikitiko ale ah pai oh kohkohla sang rehn Samat. A me laudo me kin wie mihmi rehn Samat, pwutak tikitiko wahda ah pai koaros oh kohkohla sang rehn Samat oh mwadangkihla ah pai koaros. Ekei aramas kin manokehla Kauno Koht ni ansou me re kin nsenamwahu de ahneki pai laud. Kitail kin manokehla me pai pwukat Kauno me ketikihong kitail. Oh kitail kin doadoahngki pai pwukat ong ni pein anahnepen kitail aramas, a kaidehk kupwuren Koht. Pwutak tikitiko ah mour salongala nan peren mwahl en sampah oh tohlahsang kupwuren Kauno Koht. Maing ko, peren en sampah me kaperen, ahpw peren en ansou kis, oh peren en sampah iei anahnepen kitail aramas. Iei me sansal nan Kalesia irelaud 19, Kalesia irelaud 5, iretikitik 19 lel 21. Emenemen me kadarodo ire wet, iei anahnepen kitail aramas. Soangen mour pwukat pahn kihong kitail pwunod, namenek oh nsensuwed de kahpwal tohto pahn kin lelohng kitail. Pwutak tikitiko kihong kitail kaweid mwahu ni ah lelohngehr apwal laud nan kapehde koluhla mehlel oh pein koasoanehdi me pahn pwurala de pwurodohla rehn Samat oh peki mahk. Ni ansou me pwutako pwurala rehn Samat, e tohto ah Samao kilangada nan kapehde mwekidkihda kohwala ah peren, oh ih tangalahte pwoalehdi nan pwutako oh metik. Mendahte pwutako ah kehnehr ahng en pahpao ah limpoak ong de koasoamw, A e peki mahk patohwan, I pak, I dipadahr rehmw oh rehn Koht. Sohte lipilipil mour me emen kitail salongalahr loale. Kitail alehier sapwellimen Kauno mahk, ahpw kitail anahne kasalehiong Kauno atail pekimahk. Kitail dehr suwedki wehkadahng Kauno atail luwet. Nan Madiu irelaud 11, iretikitik 28. Wasaht I pahn wadekohng kitail me mahsanih, Sises eri mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, mehmen me idawehn iehdo, en tohnmeteikihla pein ih, kapaikada lohpwu oh idawehn iehdo. Kauno Koht sohte kupwurki emen kitail en salongala. E kupwurki kitail koaros en iang ale komour de ale mour soutuk. Ih me kahrehda e ketikihdo sapwellime Iehros Sises Krais, pwe aramas koaros en iang ale komour. Ma omw mour Ma omw mour duwehte pwutak laudo, a komw anahne wehwehki me limpoak en Koht doke aramas koaros nin sampah. Sapwellimen Kauno limpoak pahr pohn aramas koaros. Kalahngan en kupwur koaros, mehlel kalahngan en radio station me pahn weliandi wahnpoaron Kapriel oh pousoiong irail kan me anahne iang rong rongamwahu wet. Kauno en kapaiada sapwellime mahsen. Amen.